Ақмола облысында алғаш рет студент қыздардан жасақталған Томирис әскери патриоттық клубы құрылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл топқа тек сабақ үлгерімі үздік, тәртібі жақсы, мінез-құлқы байсалды, сырт келбеті келісті бойжеткендер мүше бола алады. Томиристіктер қазірдің өзінде мерекелік саптық шеруге қатысып, көпшіліктің көзайымына айналып үлгерді. Енді бұл ұжымды әскери патриоттық қана емес, ұлттық қыздар тәрбие орталығына айналдыру жоспарда бар. Бүгінде өңірде 94 әскери патриоттық клуб жұмыс істесе, тек біреуі ғана нәзік жандылардан құралған. Bulbulmen şektelip kalmaydı. Bizim bul bağdarlamamız, bul jobamız, bul proyektimiz ar qaray damı beredi. Jaŋa oqu jılından bastap osı Томирис klubu negizinde qazaq qızının tärbiyelik jaŋa bir paradigmasın, jaŋa bir algoritmin jasaw maqsatımızda tur. Bul mesele jolında kolejiŋ aqmışılı qazır oylanıp otur. Keles jıldıŋ keşendi bilim bağdarlamasında bul jaŋa bir mektep retinde koleje jumıs isteytin boladı.